Имам росдал судья вугищил? Росдал имам вукӀизе ккола Сулайман дибирлъун анцо бераро гӀалимчи Дагъистаналъухъ. Дос абулани, росдал дибир рукӀизе кколин зазил цӀура хӀама кьандиса биччаниги гьанкӀуларевинавх. БичӀчӀулугури. Росдал дибир ккола хӀакъикъаталда кинабго ответственность тӀадуго чи, нужда ккоге гъов дибирлъи бигьаяб жин гъобинавх. Дибирлъи буго гьабсагӀат гьаб росу букӀа, цоги росу букӀа, букӀараб букӀа, гьаб бакӀалда жанив вугев чи анани, как къукъабулеб расстояниялъ къватӀивехун, гьагъав чиясул яс росасе кьолев чи ву дибирх. Гьагъав чиясул яс росасе кьолев чи, гьев чи бигьаев чи кколевила? Дица дибирзабазеги абула, ле, дибирзаби, нужедаги лъай, нуж гьеб ответственность тӀад бугел чи рукӀи. Щайгурелъидал гъой яс росасе кьолев дун валийилан эменлъиги абун, хутӀараб маха я къунищ гъой, къечунищ гъой, кин гъойги абун миллат гьабичӀо бейлищха? Бегьуларелъидал, хӀакъикъаталда, гьав имамасда тӀад ругелщинал ответственностал нужеда лъалеб анани, нуца я имамлъи гьабулароан, я бугавуллъи, тем более гьабизе букӀинчӀо. Гьебщин ответственностги баччун цо чи цеве вугеб маха хадур итлъинаг нилъеда кӀвез ккеларищха? Дица дибирзабазул хӀурмат гьабула, щай гъол руго, цинги ха дидаса кӀудияб гьир баччарал чи, гъоз гьабулеб бугичӀан чарашиб диеги гъов гьабичӀух. ЦогӀаги чияс, бусурбан чиясул жаназа чуризе кколелъул, ккеларищха? Цинги гьелъ нужеда ккоге гъов дибир цохӀо, гьанир рузман къоялъ вагӀзаги гьабизе, хубал танкъиги гьабизе, талкъинги гьабизе тарав чи инавх. КӀудияв судьялъиги гъов, кинавго гъов, щивго гъов, гъосги гьабичӀого, нилъ бусурбаби ругеб маха дибирасги гьабичӀо, лъица гьабилев? Я. Мисалалъе босани, тӀоцебесеб иргаялда нилъеца цӀехезе ккола диналъ кин гьеб жо абулеб. Дие суал бачӀана цо лъебелазул, лъобо магӀарухъ вугел росул цо пулан ракьалдаса. Нилъеца абуна документ гьабун гьеб жо гӀоларинха. Щай нилъее ЗАГСаялъул кагъат бугин абун цониги чи вугищ нилъер магьари лъечӀо таругуйла, ЗАГСаялъул кагъат гьаямун чӀунха. ГьечӀелъидал. О, магьари лъезе улани, щай нилъ бусурбаби рукӀи халамун. Гьелъ нилъеца тӀоцебесеб иргаялда диналда рекъезабизе ккола. Цинги имамасулги сияса букӀизе ккола, сиясаха. Сияса ккола гӀакълу, идрак, нахъ-гӀунтӀи. Нуца халабе Къурайшал рукӀана, цоцалъ рагъиялде ккун, КагӀбаги бан, ХӀажару Асвад лъица лъелеб, щиб тухумалъ лъелеб лъаларо. Гьанже ахиралда гъозул пикру ккана, тӀоцеве машгиталда жанив вачӀулев чиясда тӀад лъезе гъос, лъезе гъов. Аллагьас илгьамги гьабун, авараг вачана гъове жанив, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лукъанчи лъеберилъугех. Гъос щиб абура, гъос цо кӀудияб ханги бачӀизабун, гьанже турут абеха нилъер магӀарул мацӀалъ яги палас абе, гъуба тӀадги лъун, гъолъул жиб-жиб рагӀал кквезе тӀамуна гъол къабилаялъул бутӀрул, киназго цадахъ лъуна дубахъ. Гьединаб сияса букӀизе ккола имамасулха, гьединаб сиясах. Гьелъ имамасе кумекги гьабизе ккола, имамасе кумекги гьабизе ккола. Цинги щибго кумекги гьабуге, щибго гъосул миллатги гьабуге, имамас гьабизе ккеларищ, имамас гьабизе ккеларищ. Цо Бабаюрталъул росулъ магӀулухъанав имам вукӀана. Нилъеца абуна, канха нуца имамасе кьолеб 5000 гъурущ. АскӀов вукӀарав цо херас абуна, мунагьал чурагин жиндир хунана. Вас абуна, гьебги гӀемер бугила гьесие. Дица абуна, са дуе кагӀани вугев, 20 000 гӀан, дуе кагӀани вугев, 20 000, 40 гъурущ асеха лъималцин гьечӀев чияс лъималги тӀурарав, гьанжего гьанже бахӀарав геван кӀиго лъимер руго, асе 5000 гъурущ асиеги гӀунха. Гьанже гьелда релълъараб гьабиларищ гъов дибирас кӀазе дибирлъи? Гурищха? Гьедин жо бегьуларо. Цинги нилъеда цевего чи, хасго динияв цевехъан, нилъеца гъува бичлъун ккураб махалъ, Аллагьас нилъги бичаллъун гьаричӀо телищ? Гъосги гьабизе ккола хӀалтӀи, нуецаги гьабизе ккола хӀалтӀи, жамагӀаталъ кӀиялго рукӀизе ккола, кӀиябго квер гӀадинан цоцае кумекалъе. Гурищха? Цинги гьеб жо кӀочезе рекъоларо.